Kaldu parem muidu. Jah, Ei muidu päris mul, hea. ma olen vasakul käel, mul lähebki alati vasakule. Okei. Nii. Oota, Selle ära ette mine konkreetsega praegu. ka, kui lahti viskad, alati võimalikult madalalt. Nii kui üles viskad, siis ta läheb Hakkab ära kalduma, jah? jõhkralt ära. Jah, normaalne. Oota. Ma ei ole mingi, ma ei tea, 100 aastat visanud. Sul keerab paremale siis kindlasti nii. Peaks laskma nii, Jah, siis ta ei võimalikult kuku. madalalt. Jah. Ja paljud, mis teevad, et viskavad lahti, siis nad lõpus teevad Keeravad ära, virtsu, et jah? Okei. võimalikult otse proovida. Ma vaatan siis. Oi, väga hästi. Läheb. Ema pole mängu. Kahega. Kaks. Ready. Oi. Aga mõnusalt lendas, jah? Hästi nagu stabiilselt otse ja lõpp väänab ära, jah? Aga see ongi maad ligi, siis ta ei Ei kipu ära tõmba. ka keerama. Ja Ligi niimoodi reiks. lased, siis ta... Oi, oi, oi. Ja. Õigele poole. Ja. Oleks võin nõksa edasi minna. Näha oli, et hakkab sul kukkuma ja vaata õigele poole ära. Proovisin lihtsalt niimoodi visata, aga noh. Selgelt väga ei tajusin. Eikul on ka ühe kaug. Ja siit võib sammu teha kõrvale enne. Sammu, jah. Oi, okei, pole hullu. Viska vahepeal ära. Pole hullu. Väga hea. Siit võiks juba sisse puterada, aga ei oska nii. No ma üritasin ka, aga mul ongi see seest viskamisega on nagu täis probleem. Ai, aga sul oli ka teine jään. Teine jään. Opa, muidu oli, jah. Opa, viskasin nii, siis see läks vasak. Jah, sa pead, nagu mina praegu viskan, siis ma hoian teda nagu nõksa kalduvad. Ja ta ei tohi olla nagu räigelt kalduvad. Keerab just sinna. Või siis peaks jah natuke niimoodi viskama, aga ta ei taha jälle... Ma ei tea, see ketas on siia, ma olen jumast hästi nagu sirget lennanud, aga ma ei imesta, kui ma ära kobistan. Ai, kui ilus madal see. Ja ma vaatsin, et läheb vaata nii maasse ja keerab lihtsalt maast ennast sinna, vaata. Aha. Jamast. Nii. Algul taab harjumist, jah. Põhiviga ka Näpud niimoodi, et näpp kipub kinni jääma. Jah. Aga sa hoiad ühte näppu, jah? Ma hoian ühega, jah. Ma tõmban kahega, nii. Ma hoian ka kahega. Nii. Aga mul läheb niimoodi, kui ei lenda üldse. Mul pigem just niimoodi. Mina ei oska ka nii visata. Ma ei ole harjutanud. Ma olen proovinud, aga... Ei tea. Ai! Liiga palju keeles. Ma vist ise andsin natuke liiga vähe kallet, vaata. Jah, seal taga. Jah. 108 meetrit. Okei. Okay. Jaa. Liiga kõrgele sukeldes enne. Jaa. Või samas. Oleks alt poolt, siis ta võibolla ei lendaks jälle nii kaugele. Jaa. Aga paras ikka kahe-kolme meetri kõrgusel, siis ta tagi püsib. Väga hea, aga nüüd tõmbab paremale liiga. Aina ei ole hullu, vähemalt ei lennad. Saad selle kiige alt visata. Või kiige pealt. Lihtsalt, et... Väga hea. Oh, üli hea vise. Väga hästi. Nii. Siit tuleb siis see ühene ära või? Raudselt. Vaevalt. 108. Raju poid seal. Ja keerab veel alla. Õigele tagasi. Ai. Väga hea. Ja nüüd õlg sai ka haiget natuke. Liiga suur pingutus. Laululema. Sideme peale paneme. Ma ei tea, jah. Jah, teeb mingi krõksu, jah. Kunagi ainult mingi selle loopimise ja palli visete asjadega tegelen, nii hullutuvat liiga teinud, jah. Koolis oli ka põhiala, oligi see palli vise oli minu teemana. Kus ma võisin täitsa ovalt
Ma teadsin, et keegi ei viska nii kaugele. Nii. Okei. Väga hea, väga hea rumps. Ja nüüd veele pedasi ka väga ei läinud. Reino paneb siit väikse litaka. Oo, ja sukeldub. Oi! Väga hästi. Liiga paremale. Mhm. Lasin siit keerata. Tõrme kinni natuke. Jah, aga selles suhtes läks jumal hästi, et ta niimoodi. Vägevalt kaldus. No täpselt nii kaugel, et ühe korraga... Et võibolla ei panegi, jah. Ei usu. Ilus. Ai! Ja ma arvan, et oleks muidu päris kaugele sukeldunud. Võibolla isegi oli hea, vaata. Võimalik küll, jah. Et ta hakkas sealt kukkuma. Ära keerama. Ja siit ma pean ikka väljast panema. Ei, jah, ikka, jah. Ma ei oska ju seest visata. Oh, set! Jumala, ise panin siukse pirni praegu. Aha. Julmad sahistavad. Astu kõrvale, kui tahad. Selles suhtes vahet ei ole. Kasvan siia välja visata. Lihtsalt niimoodi. Viske läksin vahepeal nii tahad. Jah. Ja kukub. Oppa. Kurat, ma pean nüüd mõtlema, kus mulle endas see siin. Oli ka või? Anne. Paha koht. Mingi puude vahele. Ei, tegelikult ei ole hullu. Tegelikult pole hullu. Nii, proovin. Viske, viske. Sees. Mine, pekki. Ja vaja ikka endale ise veel asi kaugemale visata. Oleks võinud lihtsalt rahulikult sinna alla visata. Siit vaatsin, nagu tunduski, et läheb sisse. Keeras liiga ära, jah. Okei. Mul oli praegu kolm. Aga mul tuleb ka neli. Mul on ka neljas. Puterit ei taha keegi? Ei taha vist. Aate. Ka neli. Neli. Tuleb ikka üsna rahulikult visata. Jah, tuleb. Ka nii ära rikkuda kohe enne. Tuli me rünna vaniga otse pähe. Okei. Oh, ja kaldub. Natuke kõrge, aga muidu. Okei. Eks on hea. Ai, ei. Kool! Õnneks läks üle. Väga ohtlikne. Väga ohtlik. Meil on siis täpselt mehedega. Oda. Ei, panna. Lihtsalt, et need peavad ka vaatama seal. Oo, väga hea süsteem, Ram. Suund on õige. Sorry! Ja nüüd ma panen. Peabki panema lihtsalt väl... Au! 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 Me nii kirjutame ära tappa. Ei pane keegi. Ma ei tea, kus see nüüd sinna läks. Ma nagu nii lootsin, et see... Ramps on siin, jah. Kusagi uvik, et siia keerisid mõelda. Ja Linda, see alt ära või läks pitta, aga läheb pitta. Ei, ta lihtsalt oli seda välja praegu.
Ma ka, ma panin ise ka veel. See nüüd viimane oli minu oma. Vaatad ka, tuleb, tuleb, nagu miks ta ära ei keera ja tuleb, vaata. Ja. No ramp sa võid visata. Ah, meie omad. Ah, okei. Aga ei ole vale nagu suund oli küll ikka, no. Ma ei tea, miks ta siia poole. Noh, keera põigel poole. Jaak. Siin tuleb lihtsalt ja paneb. Ai. Läheb nüüd kuude vahel. Oota, 60. Ah, ei. Aga sealt vist sõrnad paistas. Väga hea. Oi, oi. Ai. Siin see puu ette jääma. Sealt oleks tulnud ilusa kaarega tagasi. Jaa. No, süsteemiga. Vapse. Ise ei suuda ka just midagi jaatsut välja mõelda. Ossa, poiss. Otse puusse. Ei ole kellagi väga hästi meenud. See korda. See on hea, vähemalt nanni metsaalune mõni see. Frisbee rada on sega metsas siis. Keta sära kaob, peabki otsima. Jaa. Sul oli valge või? Jah. Väga hea. Vaata, kus puud pidurdavad normaalselt. Aa, nüüd ma näen korvi. Jaa, korv on seal samas, vaata. Aha, siit samas? Jaa. Isegi päris hästi. Siit paad ka. Peabki proovima vist mingit imelikku visat. Kes see visata tahab? Reikse. Pihla. Okei. Ma panen siit. Sees. Oi! Hullu maana. Kuule, siin saab mustikad süüa, kui keegi tahab. Vaata, kus on ne mustikad. Koerad täis kusutud. Ja võibolla küll. Näh, siin ei olegi head. Niimoodi kõige. Jaa, tuleb. Ei, väga hästi. Üli lähedal ka. Kõige hullem ongi, läheb mingi vasta peenikest okse. Rikub terve värgi ära. Noo. Üsna. Ütle pealt võist ka visata, nii? Jaa. Ma selle eelmise seal lõpetasingi hüppega. Oli kui napilt. Et välja ei keerand. Välja põrgand. Väga hea. Aa, mul on seal. Kolm. Ei, kolm oli. Kolm. Okei. Aa, kolm. Iial, ütle iial. Jaa. Jaa, kaldub ilusti, ilusti. Päris nagu napitest maandus üleve. Tundus. Kõrval. Aga jah, valele poole raisk. Muidu oli jah. Oleks ta nüüd teisele poole ära keerand, siis oleks üli hästi olnud. See oleks olnud täpselt õige. Aha. Näpp ei lähe. Kuidas ma kurat seda nüüd viskan? Viskangi välja kätne. Peab proovima. Oi, väga hea. Uss. Okei. Oks tõmba soo maha. No, Rams. Pane laks ära.
Okei. Okay. Ja siit on ka enam vähem. Ja. Mhm. Oo, kuule mul on tegelikult jumala lähedad jälle. Mul on ja, et no oskaks seda lähemalt viset teha, siis ma kahe paugu värkaga, ma arvan, ma keeran teda tuksi. Ja, kui käiks niimoodi iga nädal sealt mängimas, siis ja. Mul on jah, see lähedalt ma kobistan ära kogu aeg mingi jama on. No, rams viskada. No. Pole hullu. Lähemale said vähemalt. Jumala napikas, no. Ja oli, et... Ja, et ketti juba vibrama ei tõmmand, vaata. Suht napikas, no. Nii. Liiga lõvaks lased, kutt. Ja. Aa, sinna panid, vä? Vaab see hästi. Tahad enne panna. Viskan ära. Ei, no fuck küll, no. Ja. Opa. Nii. Iga kord peaks viskama natuke kõvemini, kui arvad, et peaks. Jah, yeah. No ma viskasin üle jälle. No. Ei, jäi ka väheks. Väheks ei, jah. Väga hea. Kolm. Mul on praegu oli teine. Jah, tuleb ka kolmas. Tuleb ka kolmas. Normaalne. Normaalne. Mulle sama, ma ei viska kunagi lähedalt üle. Iga kord läheb vastu väärt. Palju 84 või? 84. Ai, liiga kõrge. Jaa. Okei, okay. Hullu pole. Et väga võssa ei tõmmand. Oh, läheb, läheb, läheb. Ai, valele poole. Oh, joppas, joppas. See oleks päris metsa ka läinud, et seda oleks annud otsida just. Jaha. Oh, keera põhjus. Väga hea, väga hea. Oh, üli hästi. Jaa, tee peale. Nii. Jälle mingi... Oi, ai, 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 ai. Oh, päästis ära. Oi, plää. See oli jälle ülale mõnus. Laksakad, jah? Jaa. Seal pikemate radade peal ka mõnikord isegi ta jõudis kolm korda teha niimoodi. Suunda muuta. Jaa. Kuuse taha läheb. Nii. Kõik peaks siin olema kuskile. Rompsi oma kukkus kuskile. Ah, siin. Kohe tee kõrval. Ah, okei. Okay. Ei ole hästi. Ja seal, Ramsil on seal, Reiksil pani nüüd selle kahe puu, ja seal samas võt, kahe puu ees, näed. Ja ole ühe koha peal kõik või? Ühe, kaugus, jah. Nagu kõik on nagu ühes sektoris, jah. Väga hea, Rams, vähemalt lähemale. Nii, pane ära. Jah, pane, pane ära. Ja keerab, keerab! Oh, väga ilusti. Korra vaatsin, et läheb nagu sealt poolt puud, aga tegi veel enne ja seda jõnksuvad. Väga hästi. Julge. Julge, ma ei oska niipidi visata. No, läheb. Oi, väga hea. Veel parem. Okei. Väga hea, Reiks. Aga keerab valele poole. Kus joppas, no. Et see oks kinni püüdis, vaata. Ja. Täiega joppas, noh. Ülikõva. Nii, ja Roms paab siit ühe litakaga ära. 9 korvi. Oi. Pool rada täpselt. Noh, pole häda midagi. Nüüd seal on mingi maja, aga seal saab katusele kohe enne. Sodikule.
ai, läks näpu vahelt ära. Jaa, keerab, aga... Ei puud juba. Jaa, riivas ära. Et, Ketas oli märg, et käiaks. Läks ära. Väga hea, väga hea. Aga puu suunas nagu liiga palju vasaku. Puu on soogu juurde. Käenakku tagane. Seda ei oska parem visata eriti. No. Okei. Okay. Tätä on hea lahti visata. Jaa. Ma siis üritan kõige kuidagi vaikselt võtta. Jaa, keera põhjale poole. Ei keera. Natuke kõrgemalt. Väga hästi. Mõtlesingi, et... Et võtan nagu... Huvitav, seal on ka mingi. On, ne? Seda polegi käinud. Huvitav. Mängima. See on võibolla harjutamiseks. Võibolla. See on, ta on nagu värske ka, vaata, punane. Jaa, teist värvi. Jaa. Ramsil on seal ees, jah? Mul on siin ja suuam on... Vaata, kuhu poole puus sa sul pani? Siia poole? Pani siia kuskile. Kuskile saa olla. Jah. Siin ja... Jah, sa pead enda oma vaatama. Ärengsil on seal, jah? Väga hea, pikk heide. Nii, kas viskan ära, jah? Ai, madal jälle. No mis see on nüüd? Keerib ära. Ei, ma ise nagu, ma ei julge nagu jõudu panna praegu viskasse. Jaa. Noh, puteriga visata kaugelt, jah? No ei kujuta ette, kuidas ta toimib. Okei. Okay. Jaa, tegelikult päris hea, jah. Puter on palju stabiilsem. Jaa. Ma idekas oleks siin... See midrange on seal, natuke edas. Ah, ok. Ai. Reiks läks raiuma või? Jah. Vaata, et romps kettega pähe ei viska. Väga hea. Nii. See on nüüd mul kolmas, jah? Ai, miks ta nii kaugele läks? Mingi asi pettis praegu nii ära. Opa, väga hea. Siit oleks võibolla isegi risti alt julge pisata. Nii. Ja nüüd. Opa. Sinna peale jääb, kas sa vaad peale. Kahjuks ei loe. Peale ei loe, jah? Ei loe, jah. Jah, peab kettides või seal all kausis olema, jah? Kausis, jah. Okei. Okay. No nii. Kuule, mis asja? Mul läks tõesti nii... Ah, siin. Kuule, ei ole lolli koha peal. Mul vist ei tule ka kahjuks neljaga ära. Ma mõtlesin, et vahem veel vaata oogu juurde ja niimoodi annabki jumalast tuksi keerata enda mängu. Mõni, et ongi, kui läheb käest ära, siis lähebki. Läheb, jah. Ma hakkad mingi üritama mingit, ma ei tea, mis asja. Täitsa mõtet tuun. Ooo! Viis. Vähemalt lõpp oli ilus. Jah, see praegu joppas. Ma olin enam ka kindel, et ma viskan kõige siia ette maha, et ma hakka üle vähemalt pingutama võtta. Ja näe. Päris hästi nagu näe. Võitsid kukeseenet. Reigo viimane vise metsa viis kohe kukeseente juurde.